mam. Dobrze. Oto mój sekret, mój skarb, moja siła. Chcecie? Bierzcie! Jak cudownie! Mogę wszystko! Będę pierwszy, rozbiera mi energia. Jestem wolna, uwalniam się od niemocy! Jestem jak Schwarzenegger, Chuck Norris i Marilyn Monroe w jednym. Daj nam jeszcze! Daj, proszę. Przestało działać! Więcej. Nie wiem. Zastanowię się. Poproście! Prosimy! Bardziej proście! Prosimy! Płakajcie jak psy! O, no dobrze. Macie! Cudownie! Odlotowo! A ja ciebie! Ekstaza! Co się stało? Znów nie działa! Daj tego więcej! Daj! Nie mogę bez tego żyć! Nic już wam nie dam! To za mało! Musicie mi coś dać! Musicie zapłacić! Co chcesz? Bierz to chcesz! Bierz wszystko! Tylko nas już nie męcz! Nie jest bez tego ważne. Chcę wszystkiego! Dajcie mi wszystko! Oto mój prawnik. Weź go sobie! Schwarzenegger, Chuck Norris i Marilyn Monroe w jednym. Oto moja olimpiada. Weź ją. Weź mojego tłumacza. Został mi w łonie matki. Weź go. To mój prezydent. Oto ma języki obce. Weź go. Oto mój geniusz. Grał w szachy z Kasparowem. To za mało! To wszystko jest nic nie warte! Ja chcę was! Waszej wolności, waszych serc! Wolności? Wolność. Nigdy jej nie mieliśmy. Ale weź, masz. Serca? Nie wiemy, gdzie ich szukać, ale proszę. Weź. Biedacy!